Noć je bila gusta i tiha. Nebo bez zvezda, kao zavesa crnila, prekrivalo je pusto prostranstvo lokalnog puta. Kiša je lagano rominjala po šoferšajbni starog automobila koji je klizio kroz tišinu, dok je vozač, sredovečni čovek imenom Ivan, razmišljao o završetku napornog dana. Radio je nečujno šušnjao statikom, a brisači su dosadno plesali svoj poznati ritam. Odjednom, u daljini, kroz zavesu kiše, Ivan ugleda Siritu. Devojčica. Sama. Stoji pored puta, obučena u belu haljinu koja joj je padala do kolena. Crna kosa slepljena uz lice, oči skrivene u senci. Podigla je ruku u znak stopa. Ivan naglo zakoči. Srce mu zadrhti. Kejo bi pustio dete ovako kasno, samo, po kiši. Spusti prozor i upita, gdje ideš, dušo? Kući. Prošapta ona. Glas joj je bio tih, jedva čujan, kao da dolazi izdaleka. Samo do sela. Ono malo dalje. Nije imao srca da je ostavi. Otvori vrata i pusti je da uđe. Devojčica sede tiho, sklopljenih ruku u krilu, ne gledajući ga. Tek povremeno bi izustila poneku reč, govoreći o kući pored crkve, kraj starog groblja. Ivan je pokušavao da je raspoloži, ali odgovori su bili kratki. Najčudnije od svega, čim je sela, temperatura u kolima je naglo pala. Prostor kao